Well, the weather's nice first and foremost, so we want to play expensive rugby. Bargoed is a good, honest place. They'll fly into us. We know that. I know that they're pretty much having got to come up here strong. Last week we went out and we tried to put smiles on faces against Pontypridd and take some of the pressure off these boys, because they've been their worst critics, their heaviest critics perhaps, and especially with all the success we've had in the past. So taking the pressure of the league off and playing in the Fosters has released them and allowed them to play some really good stuff last week, and we deserved our victory against Pontypridd, and hopefully we can build on that tonight. Ysgarmes symudol. Pwy sydd wedi cael y bêl dan i Cysail. Ymlaen maen nhw'n mynd. Mae yna gais yn mynd i fod, neu wedi cael ei ddal i fyny. Mae'r cais wedi ei ganiatáu. Y bachwr Sam Evans sydd wedi sgorio. Mor syml â hynny. Y trydydd linell mewn chydig funudau. Y trydydd ysgarmes symudol. A Sam Evans efo bêl dan i Cysail yn sgorio cais cynta'r noswaith. Williams i daflu. Lock yn bêl y llithro dwy dwylo fo fel arfer mor ddiogel. Allan i Weimann yr wythwr. Yn brwydro'n mynd 2-3 o amddiffynwyr Merthyr i'r dde, Bancroft. I'r blaen esgellwr Cwp. Na ddynion naill ochr neu llall i Bancroft yn edrych amdano. A Merthyr rhoi pwysau yn ysgarmes Davies. Allan i Greg Calw. A Calw yn mynd yr holl ffordd ac yn sgorio, gwthio'r dyn ar neilli. Rhywun i weld bod Merthyr wedi pwysau ymlaen yn ardal y dacl. Allan i Calw, gwthio'r dyn o'r ffordd. Disgo bod rhywun arall am ei dyn fel awr, ond Calw mynd yr holl ffordd ac yn sgorio cais cyntaf Bargoed am yr oson. Weimann, Calw. Calw gafal i troi un, mae Calw yn gry, yn bwerus. Ond Merthyr wedi dwyni yng nghysgodion y pist. Dynion i'r chwith, James yn mynd i hun. Pwy sy'n sgorio? Ai James yn mewnwr ydi o? Mae'n anodd gweld y fan hyn, ond un peth sy'n sicr. A Merthyr wedi sgorio. Mae'r ail dro yn y hanner cyntaf yma. Haw ar y siswrn. Hyrddio yn ôl. Unwaith eto, mae amddiffyn Merthyr neu. Mae wedi bod mor dda yn ardal na'r chwarae. Llinell gadar yn trefnus, bygythiol wrth amddiffyn. Bancroft yn cadw meddiant. Dyer yr ongl, Dyer yn cael bach o le. Dyer, di am sgorio? Ydy, Dyer wedi sgorio. Ac yn heiddiannol ar ddechrau'r ail hanner, a Bargoed wedi sgorio. Pwyll niau, Dyer ar yr ongl, nôl tu fewn. Yn curo 1-2 os da 3 chwaraewr a brwydro dros y linell i dotio lawr. Cyfle rwan efo'r ail drosiad i roi Bargoed ar y blaen am yr ail dro. Mae'n gywir syth lawr canol y pist a Bargoed ar y blaen o pwynt yn unig. Ac efo amser, hyddig allan, mae'r rhaid yn osod, y Jarvis yn ymosod, ond fel o'n y dorf yn meddwl bod y maswr wedi bolchi, croesi ydy'r alwad, a mae'n gyd gosbi'r ymwelwyr. Ac efo 9 munud ar y cloc a 4 pwynt yn gwahaniaethu'r rai dîm. Jones yn anelu, i methu ei gynnig dwytha am y pist. Ond o ddim yn methu honna. Mae yna ddynion. Mae'n hysgon y pist, 5 medr yn bryn. A os cais i ddod, James allan y bell. Ydy'n ymlaen. Wel, yr ail dro mynd i'n ymlaen. A cyfle Merthyr neu llan a llwyr. A cyfle Bargoed i dorri ffwrdd. Yn ymestyn ei gam. Bishop's yn riolo. Ac yn ei ddalo. Yn talu'r chwaraewr o'n neilltu. Wel, wedi weddgol mae'n gyffroes. Y cloc wedi mynd i ddim yn fan hyn. Bargoed yn trio selio'r fuddugoliaeth. Chwaraewyr a coesau di blino yn ymlwybro am yn ôl. Hallett yn ei cicio allan a dyna chi ddiwedd gloch. A couple of our boys, they're just in front up tonight, they treated it as a Foster's Cup fixture, which is a bit disrespectful, to be honest with you. If we didn't pay them half their wages this week because it was Foster's Cup, they get the same wages that they get when they play in the league. So
My point being is every time you put the jersey on, okay, you've got to put in a shift. We didn't do that today, and hats off to Bargoed. Y gêm arall yng ngrŵp 3 oedd Pontypridd yn erbyn Clwb. Pontypridd yn llwyrioli yn yr hanner cyntaf a chais yn ystod munudau agoriadol y gêm i'r bytholwyr ddofaswr Ceri Sweeney. Y tîm cartref yn dal i bwyso, Hugh Dowden yn dangos I gryfder wrth osgoi'r dacl ac yn croesi'r linell gais. Cyfle i'r ymwelwyr daro nôl, cic esgeulus Sweeney yn cael ei dderbyn gan y Ryan Gardner ar yr asgell, sy'n gwneud yn dda I osgoi'r amddiffyn cyn dadlwytho a'r cais yn dod i'r clo Adam Lane. Roedd sawl cais i'r tîm cartref yn yr ail hanner a'r gair olaf i'r cefnwr Callum Hall wrth iddo weibio heibio'r amddiffyn cyn tirio. Fuddugoliaeth gyfforddus I Pontypridd. Gweitha colli ei gêm nhw, Merthyr yn parhau ar frig tabl grŵp 3.